Mijang karbeng long harlong che badaha waralong there pon ni phai kre phor ni. Karbi hong haria mai tumpen ingdeng kriner ke ba mahangke thek arni talon pon. Bang solong karbi hong haria mai phune warson ronghang. Dun mai phulong sing bekong chun banglong kiram teron. Dihin kirima bang avijit ronghang pache thanga bang dhoniram teron chitong don lapen kadok kave karbi hong haria mai tiripia mai longria mai arwari mamai swarlo mai chingrumpet pensi bangso mai padoponlo. Karbi akhai tumalong ke hong haria dhorom hello abarim nai dhorom lo. Karbi jutang jubat karbi pendeng sompot aron anta. Karbi hong haria dhoroma tumlongsi do erlo. Lapen non puta karbi atum chikhi bomlang. Lason si karbi ang longar lo karbi akhayang bong non hong haria dhorom virang rang ason si nang manlo. Hong haria dhorom le kivir lo te karbi jutang jubat karbi pendeng sompot anki kivir lo lasi penang an karbi hong haria rara tumpen kimatha hong haria dhorom virdet na pu matha pen kedam tang there po ni phai kre pho surhini rai pho aningkan karbi hong haria maya mehang pathek ponlo. Bangso karbi hong haria maya mehang pathek det penapi karbi ang longar lo penang anadim saideng pon bomlo. Si puthot hong haria dhorom kangtang thuji ang ring dolo. Aning kanwang sita karbi hong haria maya mehangke thek arnialong kaprek adim si talon ponlo. Lason thak si pining surhini reng koira kithom aning kana bangke. Harlong chebat aha waralong si karbi hong haria maya mehangke thek arni talon ponlo. Mai long hong haria ron pen sear klipon lapen sekar kli sitame mesen. Maya long karbi hong haria dhorom karbi jutang jubat karbi pendeng sompot pangtang verjia phan chingki chithan pon. Lapen non kevang ji jang mia chiklo karbi hong haria mai rad amai ki paman pon jia phanta chingwai chingsai pon. Mai long kadokave bang pharohini sose muluk chitong si mai mesen pen pachun pon. Dongka mukan pen Gretson Timung nang kilo birta kido live. Long sing tokpi dun maipu kiripia amayalong karbi hong hari kiripia amayalong alang nihemke longre. Lapen ako dam tulunang nombor trok karlitang bodon chondro kramsa alang like hamren angkang amei pu ahemke hamren alang dipantay sekalo. Kapininang litum karbi hong hari amai pen ingdeng kwan kecok selabang selesai deng pernah. Oh karbi hong hari hakeceng suri hini rapho aningkan pen binian ingdeng cleaner cap la mana mahang ketek katalon pininang letang loh lan. Kopi pieson si pininang litum la ingdeng kren arkem hang ketek long kopi pieson si nang litum keklem kedampon. Nilitum keklem kedampon nang kok bangala pulo litum karbi hong hari ajutang ajubat ilam iki deng sumpot pendang lok ason kaprek iltum sorkara long tal tum kecesong nang ya alam do la selabong so along sinil tum pini antan tum kecesong pon ilam iki intang nang ji deng sumpot chan nang ji bala la penil tum karbia ajutang ta ansu se ang song an kipon ja phan sinil tum bor ipon bom. Pang ten non ne prang ke wang jinang litum karbi hong hari dhorom ben kopi pia sai deng pon ipang. Nilitum ke kedeng pon bang ke non iprang bang kedeng pon lo non karbi hong hari amai central committee mate tiripi amai pen anparta longri grehini do la longri grehini long non mate dutanil tum ke seng pon tang bang ke longri amai bang amri longri amai la pen chinthong longri amai la pen rongkhang longri amai anparta nihang anathu hin tanil tum lumbajong longri amai ta ke seng pon la longri amai ke seng pon elo. Ang kanang litum pini kopi pieson si keklem pon iklang. Pini nili tum klempon na sona bangke to pada penil tum sayang denga bangke ada khe alama mate hong hari alama nil tum pangyar pon lo la pen pangyar pon dar bang nil tum karli tang tum panil tum karli chikimo bongsang denil tum pichun bon po la pen non ke wang yilaw nil tum public meeting mate rada mai nil tum kiceng pon ja panil tum chising pon sikar kli abangala poelo hempu bojon thom hempu ta kan pare mukrang ta kan pare la pen rasinja ta kan pare amasi kan pare pe la pendelak ni tum athan ponangi pusi dak lunsi sarpo athan pu dak lasi lo sarpo ta akan pare la pen bi apu ta chingtu ta kan pare lasi amur akan mesen la pen la sekar klia sai deng det pen apit ni litum lamaing thur pon lo lamaing thur det pen apit ni litum chikimo puang deng long bangke beng kitit pon ang deng ni litum asayang deng litum pichun po.
tadang te penila karbi hong hari amai lagi karbi anglong all karbi anglong tong laku tapi do pon ma mate lapu Pini bangke nili tum ke is Karbi Anglong la penpuges Karbi Anglong mate pun yang Karbi Anglong la cingrum pet si pini litum la bang so ingdeng kren arkep Karbi Hong Hari amang ke te katalon mate laso foundation de laso pini litum talon pon nang litum jungjunga hen pen bangkoan abang phu bang phisi pini la bang so mai long chetong ponik pa nili tum ka cisik pon ateng polong te tiri pipen nili tum dak tiri kama hin pen ching wai pon lo iru nia prang pen Pharu pli pen pharu ke thom mate pharu thom pen pharu pli ana bangke che tong nangji pusi nilitum chise ke dang pon thabi same pini bang nilitum ladak pini boha ke chak tiri kama hin pen kachini pon ateng bolong te pini la ana beta hai teta pharu hini abadan ke che tongji pusi nili chise pon ate pini ladak nilitum jengkha hiti pina kamasi jengkha hiti ki donatum la hai asaya mudoko pusi nilitum la pharu hini ra abat chet ana bangke che tong ponji ma pusi nilitum armung la khapon Halong si badalong, matulang klamalong nilitum pini. Karbi Hong Hari amai mahangge thek katalona nilo laso katalona long nilitum Karbi Hong Hari amai lapen laso aruari mabangke Karbi Hong Hari sorlo mai putado lasi nilitum sorlo pen pustami ladak nangkache tong dun peneng andu lasi nilitum bangta non eprang sorlo tumang kemang bangke laloje nilitum Karbi Hong Hari atu non eprang koson ma ki klem ke damji koson ma chupang thir ponji la hoya lambang sami nilitum longria mai tang aro angka mai la hoi sami ki sengdo nilitum manerong longri aro amai ke seng long kami nilitum ka chuperai la hoya son nilitum chethan pon long si nilitum bangke non conference Karbi Hong Hari amai tum conference non ki bangji april la chiklo hadak si aro nilitum anso se nilitum aprang an sose ki meji phanili tum hadak chuperai pini analam chuperai ponji lalu tang nang litum so arlo hin pen hawar ko an si pini la bang so mai long chetong ponik la nilitum pini bangke ladaka bangke rongkhang longria mai sorlo pen dolo angpen supin so amri benda dolo cinthong benda dolo lapen hanili benda dolo nang litum so arlo hin pen non eprang ke bang gi kopi size nang litum la bang so Karbi Hong Hari adhoroma hin pen sai deng ponik pa nilitum sorlo pen bangke kamat hake laloje kedam tang bangke nilitum Karbi Hong Hari amai langdam bulante Karbi atum adhoroma bangke Hong Hari adhoroma hiluk abanai lo abarim nai lo la sinili tumbangke non bangke dina kaita nang chikirla bo ma joini pen sinili tum sorlo tumbangta kamatha kapang tuidulo nilitum don eprang nilitum rong rubalong pusa kacharlia mukha pustami chupang thir nang hijat pustami nilitum la hoi kachethan pon la hoi sorlo pen nilitum kemang dolo anamarnia len ampen pine sorlo tum tala kiluna nathu luna sorlo aluna nathu lapen pharem pewang la hoi pustami nilitum bangke chirim beji lapen kithir ke thak la hoi anathu pustami nilitum bangke chirim beji pusi nilitum mai kamatha